Prezidente IKSPTL Kera Sakti, Silvestre Xavier Sufa, bandu nia membru arte marsiais IKSPTL Kera Sakti hotu, atu labele uza atributu uniforme iha kampaña ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Prezidente IKSPTL Kera Sakti, Silvestre Xavier Sufa hateten ida-ne'e hafoin partisipa enkontru sosializasaun fundu ba arte marsiál sira iha CGD Lecidere Dili, segunda-feira, loron 30 fulan Janeiru tinan ne'e. Prezidente IKSPTL Kera Sakti Silvestre Xavier Sufa husu ba arte marsiál hotu labele inklina an iha laran. Organizasaun IKS bandu membru sira uza uniforme no atributu IKS iha tempu eleisaun no kualkér asaun polítika ruma atu labele fó impaktu ba organizasaun. Dehan katak IKS bandu, proibidu atu labele uza uniforme, atributus IKS nian iha kualkér asaun polítika ruma. Ne'ebé mak iha kampaña laran labele uza. Labele uza atu nune'e labele fó impaktu ba organizasaun. Direitu síviku ne'e. Tanba ida-ne'e mak ita sei, antes atu tama ba kampaña, ita sei avizu. Liuhusi televizaun, liuhusi ita média sira tomak, mós liuhusi eskrita, hatete katak IKS bandu para ema hotu-hotu labele uza uniforme ka atributus iha tempu kampaña nia laran, ita bandu totál. Atu nune'e bele halo estabilidade iha kampaña nia laran, mós hasees an husi risku sira ne'ebé mak bele akontese, afeta ba iha organizasaun iha tempu kampaña nian. Sin, Prezidente, karik membru sira utiliza farda hodi ba kampaña, medida saida mak husi parte organizasaun foti? Membru sira ne'ebé mak utiliza farda ka atributus organizasaun, polísia iha direitu para bere kaer. Ba IKS, ha'u bere kaer. Tanba sá? Tanba lei bandu. Lei bandu atu uza atributus ka uniforme iha fatin ne'ebé de'it. Tanba lei númeru 5 prevee. Lei númeru 5 moris. Prevee katak lei númeru 5 nia halai ba labele utiliza uniforme iha fatin-fatin, iha loron bailek la'ós loron treina, la'ós loron atividades organizasaun. Ne'ebé sé mak uza iha Silvestre Sufa husu ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste atu kaer ema ne'ebé uza atributu arte marsiais. Reportajen Celeste de Jesus, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.